Wakaphao je puila rally khaimani, je chini borom gwnang Amit Shah ji, tei Pradhan Mantri Narendra Modi ji, tei Bubagrano hambai yapharwi je rally khaimani, o rally o chwng kunu party ni flag no bebohar khailiya. Tamni hinkha khai omo kaisa rajnoitik political issue ya ba demand ya, mo ekta Tripura rajyoni ebong sara Bharatborsho ni ekta burning issue, tai omo chini internal security ni kaisa threat ebong chini sarboboumotto ni bo kaisa threat, o illegal migrant rok tongkha khai. Khai aboni bagwi no takhuk rok bukhuk rok ang jotono no koinai je tabuk omono twiwi, o illegal migrant issue no twiwi jodi chwng movement khainani thangkha hinkha khai, aro kebo norok political party ni kunu flag bebohar ta khlai di, chini national flag tongo, tai chini national flag no no chwng bwskango toniwi chwng wngkha ma khlainai, movement ma khlainai, ebong aro chwng kunu rajnoitik dol ni slogan riya tongnani nangnai, sudu illegal migrant issue no twi no simi no chwng aro kok sanai ebong khainai, ebong chwng government no, Tripura government no chwng omono koinai je guideline twi, notification ni je guideline twi khaiwi aro je sajak kha, omtwi hai kheno taratari khaiwi protita district o detention camp, special task force gothon khlaiwi Bangladesh ni borok boro tong, bo para o tong, sohor bo, bo goli o tong, oborokno identify khaiwi bono tikhlaiwi detention camp o tubna nungthun. Tai je guideline onusare borokno BSF ni yago yapharwi ba Assam Rifle ni yapharwi rwui borokno Bangladesh o phirogwi rwna nungthun. Khe aboni bagwi no takhuk rok bukhuk rok ang joto ni thani no koinai, joto rajnoitik dol ni thani koinai, kebo omono rajnoitik issue khaina ta naidi, rajnoitik flag twi kebo omono misil ta khlai di. Norok rajnoitik flag ni phataro Indian ni flag, chini national flag twi norok movement khai di, banner slam di, ekai no kaham wngnai, karon mo political issue wngwi thangkha hinkhe kai jeta chini jotono chwng thansa khai je choba khlaina naimani, tei Bubagrani emang omo chwng supungwi manglak. Khe ang kha khlaio Tripura hasteni jotto lukuno no, tai political leader rokno no ang koinai, NGO rokno bo koinai, bwskangni salo kwbangma thaio chini movement wngnai, omono twi issue khai, issue khlaiwi, ekai a issue o chwng kunu political party ni flag twiglak, norok jotono phaidi, chini issue chwng 27 tarikh o chini Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendro o kaisa chwng kotorma rally khainai, 29 tarikh o chwng Ompi o kaisa chini rally kotor wngnai, omtwi khaino nini Samono wngnai, eng Sabrumo wngnai, omtwi khai chini Ambasa wngnai, kwbangma borok ang bai jogajog khailaikha, ebo chwng omtwi khailaino khlainani bagwi chwng ma chaitoklainai, tai ang bisi kok sanani muchungya, kok wngkha tabuk chwng jora, o jorano romwi narwgwi maya hinkhe kai chwng taisa chini hano chwng tai manglak. Illegal migrant jara chini Tripura hasteo phaimani pore chini tamo jwngjal achaikha norok jotono sio. Borok chini hano sekka, chini manthaino sekka, chwng songkha goriso tongmani songkha logu wngwi thangkha takhukrok. Aboni bagwino chwng obono jesa phano o 19 tarikh o je Union Home Minister ni bwkhaktwi, Minister of Home Affairs ni bwkhaktwi je notification tikhlaimani, obo wngkonai agibo kwbangma notice wngkha, omo ani thani chithi tongo je 1971 ni 29 November o Kendra Sorkar ni hoite Home Department hoite kaisa chithi rohorjakha, Under Secretary JL Goel bobo chithi kaisa rohormani tongo, ikomo copy tongo. O copy abo bo karjokori wngliya. 2017 8 August, 2017 ni 8 tarik August ikomo bo chithi. Hingkhe oro o chithi oro bono ang mankha. O chithi bo tongo. Oro nini Dilip Kumar Joint Secretary bo Government of India ni Tripura o, Tripura ni Chief Secretary no chithi swimani tongo, Bangladesh rokno naituk tikhlaiwi borokno phirogwi rohornani bagwi. Othocho o chithi tini bo karjokori khaijakya. Kai chwng uphuru bo omtwi khe chithi rohorjakmani pore Tripura haste khe karjokori wngya. Othocho nini Maharashtra, Gujarat o, Delhi o, Assam o, Orissa o, Jharkhand o khai aro Bangladeshi rokno naituk naitugwi, Rohingya rokno naituk naitugwi bono tikhlai tini bongni hao phirok rohorjago. Biman bai tubui Tripura twi khaiwi borokno Bangladesh o phirok rohorjago. Othocho Tripura o khai tini se porjonto siring siring. Khe aboni bagwino bwskangni je omono karjokori khaina thangkhai chini jottono thansa ma tongnai, norokni jottoni chubachu nangnai, norokni phan nangnai takhukrok. Khe aboni bagwino ang norokno sanani muchungo bwskangni salo chwng chobani bagwi tiyar ma tonglainai. Oro kunu rajnoitik ya, omo chini thangnani lamani choba, chini dophano mwthangnani choba, chini hano mannani choba, o choba norok jotono phaibaidi. Ang kha khlaio, o choba norok chwngno logi rinai, norok joto kaham tongdi, kha khara kaham khai tongbaidi, aswk sawi no ani live, Facebook o phaimani mwthaka, jotono no khulumbaikha, hambai.